apa pun. Teungoh muprang Rasulullah seumayang. Karena na huköm seumayang dalam ketakutan. Peumu'oh cara. Hana mu'oh cara. Beuna tajak meunan, beuna jak meununtut. Nyang keu nyang bèk keubah jak peuet, nyang keu nyang bèk. Pada diri Rasulullah, itu contoh teladan yang bagus. Lé geutanyoe nyang sambong penerus Nabi, nyan itu damé. Akhlak yang mulia, akhlak yang mulia. Dan di Rasulullah lam nyang keudua, nyang keudua akhlak, sembahyang yang utama, yang diutamakan dalam tempat apapun, dalam bentuk apapun. Teungoh muprang Rasulullah seumayang. Karena na huköm seumayang dalam ketakutan. Peumu'oh cara. Hana mu'oh cara. Beuna tajak meunan, beuna jak meununtut. Nyang keu nyang bèk keubah jak peuet, nyang keu nyang bèk. Oh, teungku hase lé jak beuet 3 minggu tiga. Jak beuet 2 uroe tiga, ataupun 15 uroe tiga. Nyang beuet beuna. Meunyoe hana jak beuet, hana tu'oh cara ibadah. Tu'oh cara ibadah. Meunyoe droe hana tatu'oh cara ibadat, nyang teuntèe jih seumbahyang ka hana. Droe hana taseumbahyang, kiban cara tayue gob. Nampak? Kuat. Droe hana taseumbahyang, kiban cara tayue gob. Geutanyoe ureueng peudong syariat Allah. Ureueng peudong syariat Nabi Muhammad, huköm Allah, droe hana taseumbahyang. Ureueng peubuet seurayeuk-rayeuk desya. Ureueng nyang paleng rayeuk desya jak-jak ateueh rhueng bumoe nyan keuh hana laén, hana dua. Saboh, ureueng hana seumbahyang. Hana rayeuk desya bina bandeng ngon seumbahyang. Bèk teuk talampong. Muphom kan? Muphom. Bèk teuk lé kantin, kana troh yum, ka paloe teuk nyan bid'ah, bid'ah hana rayeuk. Ka ayo na yum, bèk. Hana rayeuk desya bina bandeng ngon seumbahyang. Seumbahyang rayeuk desya. Abu Paya Pasi pernah sampaikan nyang ka ka likot. Ta-eu asèe jak bak jalan, hana hareuem huköm jih, tamat barô hareuem. Ta-eu ureueng hana seumbahyang, ha? Hana huköm. Ka brat. Brat nyan, ha? Brat nyan. Ta-eu asèe ka, pantas lalu jak lah. Tamat jih barô sama. Ta-eu ureueng hana seumbahyang, yo kon ka hareuem lagi. Ka brat nyan. Ka seumbahyang bak tinggai. Nyoe memang tanyoe ka teubentukkan saboh keulompok nyang lagèe nyoe. Ikeu seumbahyang bak tinggai. Hana guna dak berbuat agama Allah. Empat. Yang kedua pun akhlakul karimah. Akhlak yang mulia. Nyoe deungon cara jak buet, deungon cara kekerasan, deungon cara kekejaman, nyan hana.